Eh bien, c'est un attentat. Ah bon? Oui. D'après les renseignements, c'est 3 musulmans. Ils ont braqué le gardien et ils ont mis le feu au garage. De quel âge? Entre 25 et 30 ans. Et ils avaient un jerrycan plein d'essence, ils ont arrosé le garage, ils ont mis le feu. Des victimes? Non, mais de gros dégâts. Ah bon? Il y a des témoins, j'espère? Oui, Marcel est en train de prendre leur déposition. Il va vous les apporter. Eh bien, moi, je reviens de chez le patron. Allô? Apportez-moi du café. Et je ne suis pour personne, hein? Le patron est furieux. Le colonel aussi, d'ailleurs. Il ne me l'a pas dit, mais il me l'a fait sentir, celui-là. À propos des documents? À propos des documents. Il trouve que l'enquête n'avance pas, alors ça crie, ça s'impatiente. Mais nous faisons notre possible, commissaire. Tu penses bien que je ne suis pas empêché de leur dire. Toujours est-il que d'après le colonel, en lieu, ça bouge drôlement. On réclame les documents avec beaucoup d'insistance. Et le patron voudrait que cette affaire soit terminée avant son départ pour Paris. Entrez. Vous apporte le café. Merci. Dites à madame de venir. Oui, monsieur le commissaire. Faisons le point, Tichou. Où en sommes-nous avec les filatures et les points d'observation? Ballester file toujours le bijoutier de la rue Rovigo. Et Pérez? Pérez est au port. Il paraît que le grutier a été contacté 2 fois par le cordonnier. Donc il y a un lien. Mais tout cela ne nous mène pas chez Zerouki l'électricien, notre suspect numéro 1. Ne relâchez pas la surveillance de notre bonhomme. 24 sur 24 s'il le faut. L'affaire de l'incendie, tu l'as passée à quelqu'un d'autre. Et toute affaire cessante. Tu ne t'occuperas que des documents. D'après les informations du colonel, il se prépare quelque chose. Vous me demandez, commissaire? Oui, reste, Tichou. Où en es-tu avec la filature de Salah? Ben, rien à signaler, le fils est toujours absent. Alors, il est au maquis. Le père maintient toujours qu'il est en France. Et à ton avis? Ben, moi je ne crois pas, mais je continue les recherches, commissaire. Très bien. Continue. Bien, chef. Tichou, tiens-le à l'œil, et discrètement. Qui? Madani? Oui, madame. Il y a plus d'un mois qu'il est sur l'affaire. Alors que Merwan m'a affirmé que Salah a eu des contacts avec Zerouki l'électricien. Alors il se pourrait qu'il ait des contacts et double jeu. مرض
مراد مراد ينوض وليدي باش تخدم نوض. صباح الخير. يصبحك بخير وليدي نوض يلا. شحال الساعة؟ ايه 5 وليدي 5. ما تنساش واش قال لك الطبيب مراد، ما تجريش بزاف وما تاكلش الحاجه الحلوه. حقا يما. شكا ديالي الاخرانيه وانت درتها؟ بديت تنسى. نهار الاثنين يا وليدي. والله غير عن بالي نهار الجمعه كون ما قلتيليش نسيت. والاثنين ان شاء الله الجاي دير واحد اخرى. شوف مراد الجرنه كيما قلت لك غير الصباح بيع سمعت. خاطر شي خاطر اذا طحت لنا فان انت شكون بينا باباك طايح وزيد فان انت. وما تعاندليش هذوك الدراري اللي يضلوا يجروا هكذا بصحاحهم هما ماشي كيما نتايا سمعت. استحاط على روحك واش قال لك الطبيب. خايف وش صح وليدي. انا رايح دركا. تربح وليدي لا هات شويه خبز ثاني. يا الخوة مانيش عارف علاش سي جعفر طلب منا نجتمعوا اليوم. هاي عاود جات لي سماع. السلام عليكم. السلام. انا راني محير بهذا الاجتماع. نقول لكم بصح ما كنتش جاي. كنا كل ما نديروا عمليه نفترقوا شيامات. نظنوا مشاكل. يا الخاوة ماذا بينا ما نتقلقوش. نستناو يجي سي جعفر وما يكون غير الخير ان شاء الله. نشوفكم متحيرين فيما يخص الاجتماع تاع اليوم. ريا كان ضروري نتلاقاو. اولا نشكركم على العمليه اللي قمتوا بها البارح، كانت ناجحه للغايه، كونت فوضى في صفوف الاستعمار. جميع الجرايد صبحت تتكلم عليه. ما فيما يخص الاجتماع نتاع اليوم، وصلنا امر من مركز القياده نتاع باليسترو، طلبوا منا باش نوصل لهم وثائق هامه. لهذا سي زبير سي عثمان تمشيو للباستيون على الساعه 11 بالضبط. ثم يتصل بكم سي العربي ويعطيكم الوثائق. لما توصلوا باليسترو تتصلوا بالسي الاخضر البيسري، او يسناكم وهو اللي راه مكلف باش يوصلكم للمركز. اما انت سي عمر تمشي عند سي العربي وتقول له جدك راهي مريضه بزاف، وليد عمك جا من البلاد. عاود جدك مريضه بزاف وليد عمك جا من البلاد. صح. انتم عندكم عمليه اخرى. Bon. Ensuite, vous vous rappelez de l'Arabie, le cordonnier? Oui. Je vous avais demandé de ne pas l'arrêter. Eh bien, chez lui, il y a les documents que vous recherchez. Et on les dirige aujourd'hui même sur Palestron. Comment ça? Par quelle filière? Je crois que l'Arabie doit les remettre à Mouloud, le restaurateur. Celui de la rue de Fissin? Oui, mais ça, je ne peux pas vous le garantir. Tout ce que je sais, c'est que les documents se trouvent chez l'Arabie, le cordonnier. Eh bien, bravo. Tu fais du bon travail. Tu sais, tu fais des progrès. Et tu commences à m'être utile. Monsieur le commissaire, le gars qui doit me réparer le bar,
m'a demandé 2 millions. Est-ce que je peux compter sur vous, monsieur le commissaire? N'entreprends rien, laisse le bar tel qu'il est. Il est plus intéressant de le laisser sur cet aspect. Et maintenant, si tu as besoin d'argent, tu peux compter sur moi. Ce n'est pas un problème. Je te dépose comme d'habitude. Les côtes d'Alger, le monde et les côtes d'Alger. Dernière nouvelle, le monde et les côtes d'Alger, les côtes d'Alger. Les côtes d'Alger, les côtes d'Alger. البارح ما جيتش صطاد مينقاصة. ما جيتش؟ واحد دبزة ولا سيدي رمضان مع ولاد باب جديد. حكى لي مقيدش. شكون مقيدش؟ عرفت مقيدش؟ ما نعرفوش. عنده خويا علي. خو طاهر. طاهر. هذاك في السطاح حنا اللي كنا في السطاد. ما جاش هو. صار هذا. هو قال لي كنت تما وصارت الدبزة وكنحكموا ولا غير نبونديه. صح واحد لاباكار وكنجي. يا اخي راس كابوس هو اللي بداها. لا بالوني مع جيطار. يا اخي من بعد راس كابوس قطعوا الاخر ناض ليه عطاه بالدماغ ومن بعد تحمل لانفيزيبل زاد له بركده والاخر طاح عليا وانا هربت نجري. هذاك راس كابوس وين يكون لها ما جمع. حقا حنا نروحوا لشي لوطاليتي تجي معنا. ما نجيش. على بالك سبطه غير كيما تقطع وروح سوي عند عمي العرب بالك العشيه انا نتلاقى تحفاني. كون نجي انا نعطيك بطه سير تدبر على روحك شويه دراهم زياده. ما نجيش. أرواح والله غير تندم كاين دراهم بزاف. اخوا وجدونا رحم والديك راك تشوف راني قاعد بلا صباط الخدمه ما عنديش باش نروح وزيد الموربيسون ديال الصباط وزيد الموربيسون ديال مول الدار صباح وعشيه عليه. شفتو شاب سليفان ما نفعش معاه مانيش عارف كيفاش رايح ندير معاه. ما عرفتش كيفاش ندير معاه. السلام ورحمه الله. سلام. العربي هاي العجوزه جدك قالت لك روح ليا تسحق تليفون. وليد عمك هو عندها في الدار. صح. راك شوف يا خويا كيفاش ما عرفتش كيفاش ندير معاه. Que l'un d'eux vienne me voir. Faites vite. Entrez. Qu'est-ce que c'est? C'est maintenant que vous l'apportez. Et Tichou, vous ne l'avez pas vu? Non, je ne l'ai pas encore vu. Mais qu'est-ce qu'il fait, bon sang? Dès qu'il arrive, qu'il vienne me voir. Je reviens de la rue des Pyramides. Et alors, qu'est-ce que ça donne? Ah bah rien. Assieds-toi. Bon, laisse tomber la rue des Pyramides. Voilà ce que tu vas faire. Marwan m'a donné 2 adresses. Tu vas d'abord arrêter l'Arbi Chiban, le cordonnier, 14 rue d'Espérance. C'est lui qui a les documents. Il me le faut avec ses paplards, et c'est très important. C'est lui? C'est lui. Ensuite, tu iras rue Fissa. Arrêtez également Mouloud le restaurateur. Lui aussi fait partie du groupe. Et je les veux avant midi, compris. Bien, commissaire. Bien, allez, qu'est-ce que t'attends? Je prends Ajoute encore 2 gars. Fais vite avant qu'ils s'en aillent. Tichou. Oui. Fais attention. Ils sont dangereux. صباح الخير عمي العربي. صباح الخير مراد. واش كاين وليدي؟ قطع لي صباطي وجيت لك باش ترقعوا لي.
وانت جيتني في الوقت اللي راني رايح، ما تقدرش تولي العشيه. ما نقدرش على خاطر مازال ما كملتش الخدمه، وزيد بزياده تنحى لي الطالون وخرجوا لي المسامر، وهذوك المسامر راهم يوجعوا في رجلي. راه نشوفوها سيدي. هاوليك الطالون. هذا اللي سقمته لك. هذا هو. ما عندكش واحد اخر؟ هذا ما عندي. باباك واش راه شويه؟ ما تشكرش، ساعات يكون مليح بصح كي يبرد الحال يزيد عليه. الله يشافيه. واش راهم يحكوا في الجريده نتاعك؟ انا كاع ما نقراش يا عمي العربي. على بالك بلي الجريده هذه ماشي مخدومه لينا، مخدومه ليهم، وزيد بزياده كيحطوا هذا الكلام باش يشجعوا بني عمهم. مال على حساب كرم غير يقليو. معلوم يا عمي العربي، هذا الشيء واضح باش حنا نسمعوا ونقولوا غدوه تخلص الطور. وين ما كاش مرة يتعاونكم شويه. ماش تعاون يا عمي العربي، ما كاش كل يقوم بابا. هاك يا وليدي، هاو الصباط تاعك. صح. وكون راجل. ما تخافش عمي العربي، كون مهني. على خير عمي العربي، يرحم والديك. Dieu, c'est lui! Il va nous échapper! Halte! Alors, tu avances, oui ou merde? Le document!
تعمل العربي راك مجروح. اسكت عليك. Chimane! Chimane, tu m'entends? Rends-toi! On sait que tu es blessé! Pense au gosse, nom de Dieu! Chimane! Marcel! La terrasse! مراد تعرف مولو الطباخ؟ ما نعرفوش. ليك الدم قاوط في نرجي. هذاك اللي عنده وليدو علي. نعرفوه. علاش؟ نعطيك واحد الكوا غديهم له. بصح عطيهم له ليدو عرفت باك تعطيهم كاش واحده اخرى. ما تخافش. ورد بالك يطيحوا في يد البوليسيه تاع الغاوه. ما تخافش. عاود واش قلت لك؟ قلت لي ادي الكواط هادو عند مول الطباخ وبالك يطيحوا في يد البوليسيه. صح. هيا روح اجري روح. Tisou! Le gosse de taille! Tiens! Il a plus de munitions! Pour les mains! Fouillez-le! Contre le mur! Les documents! Les documents! Quel document? J'en ai pas. Tu les as pas donnés aux gosses? Non. Marcel, tu n'as rien trouvé? Les journaux! Il faut me trouver ce document! Alors tu réponds oui! Les documents! Il n'y a aucun document. Tu les as donnés aux gosses? De quel document? Les documents de l'organisation! Allez! Embarquez-le! Mettez-lui les menottes! Allez, faites vite, mon Dieu! En vitesse! Mettez-vous là. Alors qu'est-ce que tu attends pour fouiller cette boutique? Fouillez-la moi, de fond en comble. Faites vite. J'espère pour toi que les papiers sont là-dedans. Je vous l'ai déjà dit, je n'ai aucun papier. Tu verras. On les trouvera. Tu parleras. Ça vient, oui. Embarquez-le. اش بك يا ولد؟ يا ولد مريض
مانيش مهم. الحمى؟ وعلاه؟ كي نجري يصير لي هكذا. وعلاه تجري؟ مشي بعقلك. اش بك هاك؟ وين تسكن؟ نسكن غير هنا. حب نوصلك؟ صح. أنا رايح وحدي. C'est moi qui te le dis. Mais commissaire, on a été chez lui, on a fouillé partout, on n'a rien trouvé. Et sa femme? Elle ne sait rien. Qui as-tu envoyé à l'école d'Alger? Ballester. Et alors qu'est-ce qu'il attend? Bon sang! Entrez! Qu'est-ce que c'est? Madanier là, je vous emmène le prisonnier. Emmenez-le. Marcel, va me chercher mon bloc-notes sur le bureau. Allô, oui. Ballester? Commissaire Ballester. Ah. Allô, Ballester, ça vient? Comment? Ah bon? Tous les revendeurs de Joublo sont rentrés sauf un. Donne-moi le nom du manquant, c'est notre bonhomme. Mais attends, que je prenne note. Je t'écoute. Comment? Qu'est-ce que c'est? Mais un peu plus fort. Oui. Mourad. Ben. Safi. 25. Rue Médé. Casbah. Bon. Dis donc, Ballester. Tu diras au chef de vente de fermer sa gueule qu'il ne parle à personne de cette affaire. Compris? Et toi, ne traîne pas les pattes. Rentre de suite, j'ai besoin de toi. Fichou,
monsieur, rejetons. Il faut l'avoir avant qu'il ait le temps de remettre les documents à l'organisation. Et fais gaffe, hein. Comptez sur moi, commissaire. Allez vite, grouille, il faut me le ramener. Et maintenant, nous deux. Faisons le point. Les documents n'étaient pas sur toi quand on t'a arrêté. N'étaient pas dans la boutique. Et rien chez toi non plus. Où sont-ils? Parle. Réponds, le commissaire te parle. Nous savons que tu devais les remettre à Mouloud. Mouloud ne les a pas. Il a été arrêté en même temps que toi. Eh bien, moi, je vais te le dire. Tu les as remis au gosse quand tu t'es senti pris au piège. Et maintenant, tu vas me dire gentiment à qui ils doivent les remettre. Tu as intérêt à parler. Laissez-moi, un commissaire. Il est à toi. Ah, à nous deux, mon frère. Je vais t'apprendre à vivre, toi. Hein? Tu refuses de parler. Tu sais où tu es ici. Tu as affaire au brigadier Matani. Salopard. Hello. Ya Kil. Ya Khabib. Tu parles ou tu parles pas? T'as le matadage. Tu refuses de parler. Dis, tu parles ou tu parles pas? Parle avec moi, réponds-moi. Embarquez-moi celui-là. Allez, dégage. Les papiers. نحس في رجليك اللي قطعوها بالمناشر. واش راه جبت فيك الخير ولا؟ هذا كاع رودريغيز. كي كنت نخدم عنده كان يحرص عليا، واليوم ما يجي يطلع عليا، ما يشوفني، ما يبعث لي طبيب، ما يعطيني البونسيون تاعو. راه غير يخمم عليك طبيب يجيبك طبيب ولا يعطيك بونسيون. يا ويح ما تجي فيه يا رجل. شحال راهي الساعة يا ما؟ راهي السبعة. راه ما جاش. شحال من خطرة قلت له ما تطولش. ما يصنتش. هذا ما يكون باغي الجورنال تاع العشية دينيري. ايه ادخل بركة ما تحير عليه. راني وصيته الصباح يجي بكري باش يشرب دواء، ادخل. كي يجي نتفاهم معاه ما تخافيش. هذاك ما خص. المرض من جوز يدو فين نتايا، هو مسكين راه يجري علينا باش يجيب لنا داك الطرف تاع الخبز. لو كان راني بصحتي ما خليش وليدي مسكين يخدم عليا هو قليل صحة. راهو جا. هي شفت انت من الصباح وانت متحير عليه. مراد حتى درك باش تجي ها؟ Marcel, voilà le 22. Entrons ici. مراد مراد اين لهنا؟ مراد Dis donc, Fatma. Ben Safi habite ici? Oui, monsieur. واش تحوسوا عندي يا Son مسيو؟ père est là? Passe devant. راهم يحوسوا على وليدك. واش يحبوا عند وليدي؟
C'est toi Ben Safi? Oui, c'est moi, Ben Safi. Où est ton fils? Mon fils? Oui, le vendeur de journaux. Il travaille. Il est pas rentré? Non, il n'est pas rentré encore. Et toi, Fatma? Tu ne l'as pas vu? Ah bon? Toi aussi, tu ne l'as pas vu? Mais qu'est-ce qu'il a fait, mon fils? Ton fils est un voleur. Non, monsieur, il n'a jamais volé. Tu es responsable. Il a volé quelque chose de très important. Il nous le faut. Qu'est-ce qu'il a volé? Il a volé quelque chose de très important, des papiers. Vous n'avez pas le droit de rentrer ici. Tu veux l'ordre de perquisition, peut-être? Oui. Marcel, fouillez-moi tout ça. Où c'est vous? Ta gueule. Tu es responsable, tu m'entends? Tu es responsable de ton fils. Et tu vas payer pour lui. Il n'a rien fait, mon fils. Ferme ta gueule. C'est ton fils? C'est le vendeur de journaux? Oui. Fatma, on va te prendre ton mari. Et quand tu nous amènes le gosse, on te le rendra. Marcel, embarquons-le. Oh, toi, ça va? Allez. Lâchez-moi, je peux marcher. Lâchez-moi, je vous ai dit. Lâchez-moi, je peux marcher. Ah bon? Lâchez-moi. Allez. Allez, avant. Allez, tu avances, oui. كيفاش يا وليدي؟ عاود واش كنت تقول لي درك؟ عطاهم لواحد المجاهد وقال اداهم لواحد المضرب بالك يحكموا البوليسيه. خليني نعرفنا صاحب اللي قال لك مراد يجي. قال لي نجي. اسمع ما تمسخرش بينا ها، خلينا نرقدوا. ولا ما تمسخر بيك سعيد. واقيلا الحبه طلعت له الراس وكي جا راح يرقد نام بلي مراد جا ليه وقال له بلي العشيه نجي عندكم من بعد ويا ما حكايتها غير منامه. اسمع انت بدا بوحكم الزوج تاعك وغلق فمه يا اخي عقلي. انا نظن بلي مراد ما يجيش يرقد معنا في الكراطن ويخلي دار باباه ويماه. مراد عنده كلمه ماشي زوج فهم. هادي اللي حيرتني انايا. اسمعوا الا بغيتو ترقدوا رقدوا وكي جاني نوضكم. انا نتمسخر بيكم يا اخي. قلت لكم يجي سيجي. هاو جا مراد وش بك راك مخلع؟ ها قول لي. انا حاصل يا سعيد. علاش واش درت؟ قول لي. لا بوليس
البوليس يتحوس عليك. لا بوليس. ريح ريح. وش بك مرض؟ اهدر قول. ما نقدرش نقول لك. علاش ما درتش فيها الامل؟ هذا المرض خفت من هادو. نعهدك بلي واحد ما يهدر. عهدوا المرض. نعهدك يا مراد غير ما نبيع. عهدك كمال الله ما تخاف. شوف نحكي لكم مي بصح حتى واحد ما يهدر. لو كان تخرج كلمة منا نروحو كاع فيها في قفة. سمعتوا فهمتوا؟ راك تسمع واش يقول مراد؟ أنا نسمع. بالك الهضره هنا تقعد بيناتنا. راك تسمع نتايا؟ أنا هادر مراد ما تخافش. على بالك بلي عمي العربي يخدم مع الخاوة. يخدم مع الخاوة؟ كيفاش عرفتوا بلي يخدم مع الخاوة؟ عطاني واحد الكواغط قبيلات كي كان مجروح وحاصل لابوليس كانت موراه. كنت انا قدامه عطاني الكواغط وقال لي ديهم عند مول الطباخ. وكي رحت لعند مول الطباخ لقيته هو تانيك مسكين محكوم. والكواغط راهم مخبيين. مخبيين. قبيلات كي جيت ما صدقش. رحت للدار باش نجيب الدواء ديالي. انا دخلت سمعت الهضره تاع لابوليس. طلعت للسطح نجري. هما دخلوا وكانوا يحوسوا على الكواغط. ما صابوهمش. كي ما صابوهمش داو بابا في بلاصتي ودوك كاع ما ندخلش لدارنا. هاك حاصل الله كيفاش دير؟ لازم نحوس على واحد من الخاوة. شوف مراد غدوة نسمو بكري ونحكموا الكار تاع باليستو. كي نوصلوا باليستو نستناو الخاوة. وعلى بالك الخاوة يخرجوا غير في الليل. نحكيو لهم بالقضية ديالك ونعطوا لهم الكوار وما يفريو الحالة. انا ما تساعدنيش يا سعد. لازم نحوس على واحد من الخاوة هنا في البلاد. ما شوف مراد غدوة صباح احبط للسكوار وقابر واحد من الخاوة يقرص على كاش عسكري وتبعه وين يروح روح معاه واعطي له الكوارت اللي راك درت هضرنا عليهم واللي يفرق بالقضية. ونستنى نهار كامل وكل ما تصرش. حقا مراد انا نعرف واحد واقيلا من الخاوة يقولوا له مروان صاحب خالي كان دائما يدور معاه وخالي دركا محكموه راه في الحبس. هو سلك ما حكموش ونعرف القهوة نتاعو وين راهي. وقتها نقدروا نروحوا له. دركا نحبطوا ليه نصيبوا القهوة مغلوقة. خلي الغدوانة نحبط ليه نهضر له على القضية نتاعك وهو يفريها لنا. صح كاينه منها خالوه في الحبس. صابوا عنده سلاح في الدار. إما نقدر نتكلى عليك. تروح عند هذا مروان وتحكي له وشوف واش يقول لك. غدوة عشية نتلاقاو هنا ونقصروا عليها. فهمت؟ كون مهني. انت غدوة وين تروح مراد؟ انا لازم نروح عند مرت عمي العربي. هي بالك لي توري لي كاش واحد من الخاوة. تروح وحدك لو كان يحكمك بوليسية. انا نروح ليها. ما تشقيش روحك سعيد. انا نروح ندبر راسي. إما تهلا في روحك. Voilà ce que vous êtes, oui. Des minards. Ça se dit policier. Policier d'opérette. Voilà ce que vous êtes. Mais bon Dieu, que voulez-vous que je fasse avec un vieil homme impotent? Pour que sa femme nous ramène le gosse. C'est le gosse qui m'intéresse. J'ai ramené sa photo. La voilà. Donne ça. Mais c'est au labo qu'elle aurait dû être et non pas dans ta poche. Faites diffuser ça, et rapidement. Bien, commissaire. Cohen. Vous allez m'organiser une grande rafle, style toile d'araignée, et me ramasser tous les voyous, cireurs, vendeurs de journaux, enfin, tous les gosses, et me les ramener illico presto. Allez, exécution. Oui, monsieur le commissaire. حسكوركش ما ندبر باش نفطروا من بعد. ما دوك انا نطلع عند جميله مرت العربي ومن بعد تلقاو عند البال تاع السكوار واللي ما كاش سواج. مهبول مراد تلقاو في ضريبه هي اللي تسلكنا. صح هذا على خير. صح تهلا في روحك مراد. راك تسمع. وش من هذا الكواغط؟ وثائق.
وراهم هاد الوثائق؟ مخبيين في واحد المضرب. مخبيين في واحد المضرب، وهذا المضرب ما تعرفه غير انت، وما جبتهمش معاك على خاطر خفت يحكموك لا بوليس، وجيت لي انا نوري لك واحد من الخاوه هكذا. هكذا. اسمع مراد، راني متحقه بلي لا بوليسيه اللي بعثتك لهنا على خاطر بحثوني قداش من خطره، وحبوا يعرفوا اذا كان عمك العربي كان يخدم مع الخوه والا لا، وما قلت لهم حتى شيء، فهمت؟ قداش من خطره وما يمرمدوا فيا وما قلت لهم حتى شيء، ودرك بعتوك باش يعرفوا اذا قلت لهم الحقيقه والا لا. انا ما قلت لك غير الصح. مراد، ما تنجمش تعرف شحال نعزك، وكنت نتمنى ربي يعطيني طفل بحالك. بالك راك تقول الصح، وشكون يأمني باللي راك تقول في الحقيقة ولا راك تكذب عليا؟ ولو كان نقول لك راني نعرف واحد من الخاوة، راك عارف واش راح يصير فيا؟ تتمنى لي تدوني؟ ما ظنيتكش هكذا يا مراد. انا ما قلت لك غير الصح يا خالتي جميله. بعد ما لقاو القبض على السي العربي وسي مولود، واجب علينا نوقفوا كل عمليات. الشيء الوحيد اللي راهم محيرني يا سي جعفر هو كيفاش لقاو القبض على الإخوة. الشيء المهم هو الوثائق. اما الخبيث اللي باع الخوا يطول ولا يقصر يجي في اليد. لهذا ماذا بينا حتى واحد ما يزيد يبات في داره. الحذر مطلوب. تلاقاو العشيه في الفيرما عند سي محمد في بير خاتم، تم انتظروا الاوامر الجديده. سي جعفر، ما تظنش لي سي العربي يخلى الوثائق لزوجته؟ زبير، نعم. روح عند زوجة السي العربي، سقسي على الوثائق، ربما يكونوا عندها في الدار. عثمان، روح عند حمدان قبل ما يمشي لخدمته. شوفي لين نجيب يتصل بالعربية أو مولود. يا الخاوة، الحالة ماشي مليحة. تهلاو في نفوسكم. سي جعفر، لا نقدر نروح نتصل بزاهية كما قلت لك. لازم. Ah, alors, Boustidi, amène-toi ici. Je te croyais à Berkadem, à la maison de redressement, qui en avait pour 8 ans. Je suis venu en permission, monsieur. En permission? Et pourquoi on t'a amené là, hein? Dis-moi. Je ne sais pas. Tais-toi! Tu connais Mourad Ben Safi? Je ne le connais pas, monsieur. Pourtant, il est de ton quartier. Je te dis que je ne le connais pas. Salaud! Là-bas! Écoutez-moi bien. Je cherche Mourad Ben Safi. Qui le connaît? Vous ne voulez pas parler, hein? Eh bien, moi, je vous connais à tous. Toi, toi, toi et toi. Si demain, vous m'emmenez pas, Mourad Ben Safi, je vous enverrai à Birkader, avec Koussidi. Tichou, débarrassez-moi le plancher. Allez, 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 allez.
ما تجيبش ليا لهذا المطار. تزيرت علينا الحاله، بالسيف نجي نشوفك. صح انا رايح لخدمتي، وفي المساله اللي قلتوا لي عليها راني نعمل جهودي باش نستخبر العربي. صح. الخبر اللي كان هو يكون عندكم العشيه، ما تزغطش ما تضربك، راني نعرف وين نصيبك. صح غير كل ثاني. صح دوك طلع 5 دقائق وعاود خرج. صح. وش كان يا خويا؟ مساء الخير. مساء الخير. هنا دار العربي شيبان. انا عملنا. بعثوني من لاميري باش نشوف الماء اللي راهو يسيل تحت عند الجيران. ما كاش الماء هنا. ماذا بك تسمحي لي نشوف؟ هاك يا هذه الورقه هذه. أول علبة. ريح. الخوا هما اللي بعثوني باش نقول لك ما تحيريش على العربي، راهو يسلك ان شاء الله. ان شاء الله. حاجه اخرى، العربي نهار اللي حكموه كانوا عنده وثائق هامه للمنظمه وكان لازم يعطيها لواحد من الخاوه، لكن مع الاسف هذاك الاخ ثاني حكموه، فهمتيني؟ والان ما راناش عارفين الا هذوك الوثائق طاحوا في يد لابوليس ولا راهم مخبيين هنا في كاش مضرب. نهار اللي جاو لابوليس لعندك للدار وقلبوا هنا في الدار ما صابوا حتى شيء. لا ما صابوا حتى شيء. على حسابك انتي ما كان حتى مضرب هنا في الدار وين العربي يقدر يخبي حاجات كيما هذوك. هنا في الدار ما نظنش، ما في الحانوت ما نقدرش نكذب عليك. زيدي خمي مليح، هذوك الوثائق عندهم أهمية كبيرة ولازمنا نصيبوهم. جاني واحد الولد وكلمنا على هذه الوثائق، بصح ما امنتوش على خاطر على حسابه هو قال لك كنت مع عمي العربي نهار اللي حكموه. انا ظنيت باللي لابوليس هي اللي بعثته لهنا. وقال لك كان معنا عربي نهار اللي حكموه؟ هكذا قال لي باللي كنت مع عمي العربي نهار اللي حكموه. وشكون هو هذا الولد؟ مراد وليد السي احمد. السي احمد بن صافي كان يخدم في باب التيره حمال. وين يسكن؟ ما نعرفش وين يسكن، ما نقدرش نقول لك، العربي هو اللي كان يعرفه مليح. ونهار اللي جا لعندك ما جابش الوثائق معاه؟ لا ما كانوش عنده، بصح قال لي كان مخبيهم في مضرب اخر. وهنا ولاد الجيران ما كاش اللي يعرفوا وين يسكن؟ ما نظنش اللي كاين من الجيران اللي يعرفوا، بصح كاين حاجه، هذا الولد يبيع الجرنان. صح رانا نحوسوا عليه، لكن الا رجع لعندك لهنا خذي عليه الوثائق وما تعطيهم لحتى واحد حتى نجوز انا وناخذهم بيدي من عندك، تفهمنا؟ ان شاء الله الى عاود ولا. اسمحي لي نروح. الخاوة كلفوني باش نعطيك هذه الامانه باش تعاوني روحك شويه. هاي خوتي. كيف احنا راه مستمر حتى لاستقلال بلادنا. شكون هذا؟ خبير مريم. بيتها. اختار شكون؟ شكون؟ مراد ولد احمد. قولي ادخل. ادخل يا بيتي.
الخير عمي صالح. مساء الخير مولانا باشا. هذا انت ريح. مازال تلعب في الجرانة؟ مازال. قمرة جيبي لك شماك. كيفاش راك خليك نشبعك؟ كيفاش يا مولد؟ عندك مدة ما طلتش علينا. واش لك غير الخير؟ حبيت نسقسيك عمي صالح. على من؟ وليدك الخضر مازال في الجبل مع الخاوة. وشنو؟ وليدك الخضر مازال في الجبل مع الخاوة. وشكون خالك ويدرا بريبا؟ واش معنى الكلام؟ يا اخي مساسه يا اخي. إذا كان واحد تشك على ولدي قول له ما نعرفوش. وليدي راه يخدم مع خويا في راسه. يا خويا رجع لي يا خويا. انا شي عمي صالح. البوليس تحوس عليا. لا بوليس ولا بوليس تحوس عليك. لا بوليس تحوس على سراح. ما انت تخدم على شرك. هيا هيا. تحوس على واحد الكواغط. وشنو هذا الكواغط؟ تاع هذا الكواغط وانت منين جاوك؟ عطاهم لعمي العربي الكردوني. شكون هذا عمك العربي الكردوني؟ كردوني تاع شارع بولوغين. يوم بعد واحد النهار رحت ليه باش نرقع صباطي. ومن بعد رقعته وخرجت. مشيت شويه سمعت الرصاص. وصلنا لواحد الطحطاحه تخبينا مور واحد الحيط. وعطاني الكواغ. تعرف مولو الطباخ اللي خدام القهوه مول السنارجي اللي وليدو عليه نعطيك واحد الكواغ ديهم له بصح ديهم له ليدو رباك يدعوا في يد البوليسيه. كي رحت عند مولد الطباخ لقيت المسلسل مسكين لقيتو داير. ما لازمش يحكموني، ما لازمش يديهم من عندي هاد الكواغ. وين راك تبات؟ بات في دار رايبه مع واحد صاحبي. قول لي وانت وشنو قال لك وليدي الخضر راح في الجبل معاه الخاوة؟ ما قدرتش نقول لك يا عمي صالح، خاف تزعف عليا. غير قول ما تخافش ما نسقيش عليك. ديك النهار جيت طالع عليكم وسط الباب مفتوحه. يوم بعد سمعت خالتي قمره تهدر الخاوه وليدي الخضر الجبل. حبست سمعت كلش. انا غير جيت داخل نتوما بطلتوا الهدره. ذاك النهار عرفت باللي وليدك الخضر راهو في الجبل ماهوش في فرنسا. ما قلت لحتى واحد. ما قلت لحتى واحد يا عمي صالح، ما نقول لحتى واحد. الى هكذا يقدر يصير نعاونك. الان رانا متاكدين باللي الوثائق ما كانوش موجودين عند العربي لما لقاو عليه القبض. الوثائق راهم عند الطفل هذا واسمه مراد بن صفي. البوليسيه راهم يحوسوا عليه. تعرفوا كلكم باللي الوثائق عندهم قيمه كبيره. ما يلزمش البوليسيه يحكموه قبل ما نتصلوا به. تواسيوا كل مجهودكم باش تصيبوه قبل منه. أما فيما يخص الخبيث اللي كان سبب في هذا الشيء كله، عثمان هو اللي خبرنا باسمه. بعد ما رحت عند حمدان قال لي ولي لي العشيه، وكي وليت ليه العشيه قال لي الخبيث اللي باع الاخوان العربي ومولود هو اخوك يا محمد. مروان؟ نعم اخوك مروان. تعرفوا كلكم جزاء الخبثاء يلزموا يموت. فيصل اتصل بجمال وقم بالمهمة.
حاضر. لا انا لا اروح. اذا كان تسمح لي يا سي جعفر. خويا وصف شرف العائله يلزمني انا نتكلف به. انا قلت لصحابي غير عمي مروان اللي يقدر يسلكنا على هذه القضيه اللي جيت لك. وهذا مراد مازال في الداير رايبه؟ مازال هو او يجي يرقد معانا دائما. ويبات معاكم؟ يبات معانا. والكواغط وين مانيش عارف وين دار مرود. شركات في روم؟ مانيش عارف. هي معايا. هذا هو؟ ايه هذا هو. Passez-moi le commissaire Charon. Allô, oui. Passez-le-moi. Allô. Oui, c'est le commissaire Charon. Bonjour, monsieur le commissaire. Monsieur le commissaire, j'ai un gosse ici. Il paraît qu'il a passé la nuit avec Mourad Ben Safi. Comment? Tu dis que le gosse qui est avec toi a passé la nuit avec Mourad Ben Safi? Celui que nous recherchons? Et il a vu la photo? Oui, monsieur le commissaire. En lui montrant la photo, il l'a reconnu. Dans une maison abandonnée. Donne-moi l'adresse, vite. Oui, je connais. Et toi, tu téléphones d'où? Écoute, ne laisse pas partir. Je t'envoie quelqu'un immédiatement le prendre. Et merci pour l'information. Bien entendu, je vous attends, monsieur le commissaire. Voilà, مانيش عارف. Passez-moi tes choux, vite. Allô, tes choux. Préparez tout le monde en vitesse. Il y a du nouveau. Je crois que nous tenons le gosse. Mais oui. C'est d'accord. Vite. مانيش عارف. ما تحركش. واش راك دير هنا؟ انا عم بالي يخدم مع الخوا ويخدم مع فرنسا. وحكيت له بلي مراد وعنده شكون مراد؟ مراد بن صافي. مراد بن صافي؟ وين راه؟ او معنا يبات في ضرايبه. حكيت له بلي مراد راه معاكم؟ حكيت له وتليفون لابوليس ولي خايف كون يحكموا مراد. خرج برا وسننا دينا عند مراد. مليح كي طيح بشرف العائله ها؟ حمد خذ الخوذ. الجبهه حكمت عليك بالموت. وباش نغسل شرف العائله طلبت نقتلك. احبستوك نفهمك. انا خدمت معاهم ادوا لي الليسونس ولزموا عليا نخدم معاهم. لزموا عليا. انت اللي بيعت العربي سباطي ومولود التباخ. اتكلم. ايه ولا لا؟ على خاطر العسكر البوليسيه ما يحوسوا عليه. راك تسمع؟ البوليسيه التصور ديالهم عندهم. راك تسمع عاود واش قلت لك؟
قلت لك يجي مراد تقول له شدوا عندي خاطر لابوليس والعسكر راهم يحوسوا عليه. صح دوك نولي. Arsène, la maison, vite! On crible le feu! Hein, petit salopard, hein? Tu m'as raconté des histoires, toi. Tu disais que tu ne connaissais pas Mourad Ben Safi, hein? Je le connais pas, monsieur. Comment tu le connais pas? C'est ce que nous allons voir. Allez, passe devant! Vite! مراد واش كان؟ سعيد كان يحوس عليك. سعيد علاش؟ خاطر لابوليس راهم يحوسوا عليك كنت صوبتي وعطل من عندهم. ما تقعدش في الطريق قلت لها الضماير حتى كيجيو. طولي طول. اجري يا مراد اجري لابوليس راهم يحوسوا عليك. Attention, Wistiti, ne mens pas. Il t'a pas dit s'il revient ce soir? Non, monsieur. Pourquoi tu t'es sauvé quand tu nous as vus? J'allais faire des commissions. Des commissions? En courant? Qu'est-ce qu'il t'a dit quand tu l'as vu pour la première fois? Il nous a dit est-ce que je peux dormir avec vous? C'est tout? Oui, monsieur. Et qu'est-ce qu'il avait sur lui? Il n'avait rien? Une enveloppe, des papiers ou quelque chose? Il avait des médicaments, monsieur. Des médicaments? Oui, monsieur. Oui. On n'a rien trouvé, commissaire. Ben, continuez vos recherches. Bien, commissaire. Tichou. Oui, commissaire. Vous allez me placer tous les hommes autour de la maison. Ben, nous allons attendre ce coco-là. Et faites vite. Bien, tous les commissaire. hommes, hein. Allez, frère, venez-vous-en. Et toi, ça va te coûter cher. Ça ne sera plus Birkadem, mais ça va être la prison pour toi. Qu'est-ce que j'ai fait, monsieur? Tais-toi! Eh ben, tu vas attendre ton copain, Mourad Ben Safi. Et fais attention, hein. Parce que ça va être très grave pour toi, tu m'as compris? Tu as compris, oui? Oui, monsieur. Allez, passe devant! Tenez-le à l'œil. Chef. Allez, passe! Allez, faites vite! Vite, merde, quoi! Planquez-vous! Et ne bougez surtout pas! Je crois qu'il ne va pas tarder, commissaire. Bon, j'espère bien. Et toi, tu m'as compris, hein? Tu restes là. Tu attendras que Mourad se présente. Et ne lui dis absolument rien. S'il te parle, tu lui réponds. Et fais gaffe. Si tu fais le mariole, cette fois, c'est Birkadem. Mais pour longtemps, c'est moi qui te le promets. Et cette fois, je ne te lâche pas. Il faut que tu m'amènes Mourad. Mais vous le tuez pas, monsieur. Mais non! Simplement, on veut lui parler, tu as compris? Tichou, manque-toi. وين جا الدريب؟ هادي مازال بعيد؟ ماشي بعيد. روح معاه محمد. انا نروح عند جعفر ونقول له بلي رانا صبنا مورد. وين نتلاقاو؟ نتلاقاو في دار جحيم. Alors, il vient? Non, monsieur.
ما نقدرش على حساب الجرح ما نطولش. حولك وقت. روح للكافي دي سبور سقسي على زياد مدهم له ليه، قول له محمد اللي بعثني. هيا قفز قفز. Que s'est-il passé? L'état de cet enfant est anormal. Il a à peine 7 de tension. Je ne suis au courant de rien. Les policiers nous l'ont amené et ils m'ont demandé de le ranimer à tout prix pour l'interroger. Et qu'est-ce que vous lui avez déjà fait, docteur? Il a eu 2 injections de coramine, un prélèvement sanguin pour analyse et je l'ai placé sous sérum glucosé depuis près d'une demi-heure. Je crois que le traitement est bon. A-t-il repris connaissance? Oui, légèrement, il y a une demi-heure environ. Les policiers l'ont-ils interrogé? Ah non, je m'y suis opposé catégoriquement. Bon. Mettons-le sous électro, docteur. Bien. Bonjour. Alors, de nouveau? Rien de neuf, les médecins sont avec lui. Il a été réanimé 3 fois. À chaque fois, il perd connaissance. Pourquoi? C'est pas? J'ignore. Et qu'est-ce que c'est au juste? Je ne sais pas. Mais le docteur Bertrand, lui, n'a pas été très coopératif avec nous. Ah bon? Oui. C'est ce que nous allons voir. S'il vous plaît. Oui, monsieur? Je voudrais voir le docteur Bertrand. Je ne pense pas que le docteur puisse vous recevoir. Il est très occupé pour le moment. Dites-lui que le commissaire divisionnaire est là. Il a des chances de s'en tenir. La présence de ces policiers risque de compromettre gravement son état. Naturellement, tout choc peut lui être fatal. Docteur, le professeur Michaud vous demande. Et là, vous avez le commissaire Charon qui vient d'arriver et qui désire vous voir. Ah, très bien. Laissez Bertrand, je vais aller le voir. Ne vous inquiétez pas, je m'en charge. Docteur, j'envisage le transfert du malade dans mon service. Entièrement d'accord, on se verra ce soir. À ce soir. Docteur Bertrand? C'est moi-même. Charon, commissaire divisionnaire. En êtes-vous avec ce gosse?
Je l'ai déjà dit à votre adjoint. Je veux que vous ranimiez cet enfant. J'ai lui parler, c'est très important. Écoutez, je vous comprends, mais si vous continuez d'agir de la sorte, cet enfant ne parlera plus jamais. Vous pouvez me croire. Et qu'a-t-il au juste? Nous attendons les résultats du laboratoire pour établir nos diagnostics. Nous faisons l'impossible pour le ranimer, mais vos hommes ne nous facilitent pas la tâche. Je le regrette beaucoup, docteur, croyez-le. Mais cet enfant représente un intérêt tel que je ne saurais me permettre d'attendre qu'il ait avalé son bulletin de naissance. Et j'attends beaucoup de vous pour cela. Décidément, vous ne voulez pas comprendre. Écoutez, j'ai un conseil à vous donner. Laissez-nous faire notre travail. Et laissez-moi faire le mien, docteur. Si vous êtes incapable, faites appel à d'autres médecins. Oh, écoutez, nous n'avons pas attendu que vous nous le disiez. Le docteur Ben Salem est à son chevet. Il s'en occupe. Docteur Ben Salem? C'est un éminent cardiologue. L'enfant étant diabétique, son cœur a flanché. Au revoir, monsieur. Qu'est-ce que je vous disais? Eh bien, je vais aller voir ce docteur Ben Salem. Moi, je retourne à mon service. Dès que la solution sera prête, je vous ferai l'injection. D'accord. Je vous enverrai 2 infirmiers pour le transfert. Est-ce que vous en avez pour longtemps, docteur? À qui ai-je l'honneur? Charon, commissaire divisionnaire. Très heureux. Écoutez, monsieur le commissaire, cet enfant se trouve dans un état grave. Je ne vous permettrai pas de le questionner, même s'il reprend connaissance. Je veux parler à cet enfant. Et vous allez le ranimer. Nous ne sommes pas dans un commissariat, nous sommes dans un hôpital. Il y a longtemps que vous travaillez là, vous? Envoyez-moi une convocation, je me ferai le plaisir de répondre à toutes vos questions. Écoutez, cet enfant détient des documents d'une extrême importance que la FLN lui a remis. Je vous avertis, s'il crève avant de nous montrer la cachette, vous en serez responsable. Et ça ira très mal pour vous. Monsieur le commissaire, vous me faites perdre un temps précieux. Je vous prie premièrement de sortir et deuxièmement de laisser faire mon travail. Parfait. Je vous donne jusqu'à 17 heures. Si cet enfant n'est pas en état de parler, je le ferai transférer dans un hôpital militaire. À votre guise. Au revoir, monsieur le commissaire. Ne faites pas le malin. C'est un conseil que je vous donne. Merci. Et vous, préparez-moi cette solution. Voici la formule. Bien, docteur. Merci. خليه قاعد في بره. الشيء اللي طلبتوه مني محال. الاولاد راهم دايرين به البوليسيه بزاف وما نعرف ولا نتقربوه. هادشي شغلنا دكتور. الشيء اللي نطلبوه منك هو تسرحنا ندخلوا للبيت اللي راه فيه الطفل. ولو كان ما قبلش ذاك الوقت يتغير كل نظامنا. كثير من الخوات راح ضحيه. ايوه دكتور. أنا كنت ناوي ننقله للقسم تاعي. بالكيفية تنجموا تشوفوه تقربوه. أيوة معايا نعطيكم ملابس الممرضين وربي يكون معنا. إذا كانت تحتم الحال نستعملوا القوة، لازم لك تهرب معنا دكتور. الله يكون معنا. اللهم آمين. Comme je ne tiens pas à avoir de problème avec vos hommes, inspecteur, c'est à partir de là que vous établirez votre surveillance. Et pourquoi, docteur? Parce que à partir de là, c'est mon service.
J'ai reçu des instructions, docteur. Un de mes inspecteurs doit accompagner le malade partout où il va. Merci, vous pouvez retourner à votre service. Marcel. Pardon, c'est bien. Venez par là. Un de chaque côté. Suivez. Balester. Oui. Oui. Oui, je vous entends très bien. Quoi? C'est pas possible. Matani a fait évader l'Arbi? Oh, l'enfant de salaud. Mais oui, mais oui. Vous aviez bien raison de vous méfier de lui. Bien. Marcel ne quitte pas d'une semelle. Mais le docteur Ben Salem ne nous a pas laissé entrer dans son service. Oui, comptez sur moi. J'y vais de ce pas. Qu'est-ce qui se passe? Le gosse s'est évadé. Merde, c'est pas possible! Le docteur et les infirmiers sont des complices. Allô? Allô? Oui, passez-moi le commissariat central en urgence. من فضلك يا سيدة هدني أعصابك. وليدك راهو في خطر ورانا نعملوا الواجب باش نسلكوه. تهدني. إلا لازمنا عليك تجي في قبل لوليدك في طنقبيل. قالنا بلي الوثائق خباهم في مكان اللي انت هي الوحيدة تعرفيه. واجب عليك باش توصلينا للمكان هذا. عمي العربي وصلني. لا ما لازمش تحفيظ لابوليس. عمي العربي اللي وصلني. راني هنا مراد. لا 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 لا. راني هنا وليدي. لا لا لا. عمي العربي اللي وصلني. قال لي ما يطيحوش في يد لابوليس. لازم. مراد وليدي مراد. مراد وليدي. مراد وليدي. مراد أنا يمناك شوف. بردين يا بردين. ما تخافش مراد راني معاك راني هنا. يما راني هنا أنا يمناك مراد. تعرف فين تخبي؟ نعرف يا وليدي اللي كنت تخبي فيها حوايجك كنت صغير. حطي له الذنب.
واه ولدي